Sí, o primeiro moi grande, non? Penso que este ano este año teñen un dos mellores equipos dos últimos dos últimos anos, non? Con incorporacións de, de primeiro nivel a, ao equipo que xa tiñan o, o ano pasado, non? E bueno, pois pues a súa condición de de invictos, a solvencia con a que están gañando, bueno, pois pues, ven a ratificar eso que dixe Chestino, un, un grande, realmente grande. Pues destacaría el ritmo, sobre todo, el ritmo, pero en los, en los dos campos, tanto en defensa como en ataque, ¿no? eh, son un equipo muy agresivo, un buen uno contra uno, un equipo muy grande físicamente, porque estamos hablando de bases de más de metro noventa, eh, escoltas, eh, no muy altos, pero sí físicamente muy potentes, como Rafa, como Pau, eh, bueno, los aleros, eh, que decir de Marco Kessel y no un alero de dos ocho, Pietrus que está jugando en el 3 e se a pues, añades Linchuk, Faberanis yo destacaría eso su, su potencial físico en el aspecto defensivo y en el aspecto ofensivo la velocidad de, de juego eh, y cuando hablo de esto no hablo del contraataque que también lo hacen, corren mucho sino la velocidad de ejecución en media pista, un equipo con muchísimo con muchísimo ritmo Sí, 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 sin duda, sin duda. Eh, lo, lo primero que tendremos que contener es ese, arreón inicial que tienen no son las llegadas puras de contraataque sino la llegada de pick and roll que la utilizan la utilizan muchísimo con diferentes finales y, y variantes eh, son un equipo además que tiene de lo que vamos de lo que hemos jugado hasta ahora eh, un juego interior muy potente, muchas acciones debajo del aro nos va a exigir mucho trabajo la defensa del, del balón interior ya te digo con Linczuk, con Faerani, con Dublevic con Justin Dolman un equipo que anota mucho desde ahí y del uno contra uno e ¿no? y la calidad de, de gente como Pau Rivas eh, o Rafa Martínez ¿no? primero hay que controlar esa reunión inicial y luego en media pista tienes que estar pendiente en los 24 segundos de la posesión repito, por la velocidad de ejecución que tienen y la verticalidad ¿no? es un equipo con con muchos aspectos a, a parar, ¿no? tienes que estar casi perfecto en aspecto defensivo porque al final, además, cuando tiran, hablamos de un equipo que coge casi 14 rebotes de ataque por partido. Es decir, eh, digamos que la defensa no es que finaliza en el segundo 24, es que finaliza en el 28. ¿no? Hasta que no tienes el en las manos, tienes mucho eh, peligro de recibir canasta. Sí, yo creo que somos muy conscientes de, de nuestra realidad y de lo que nos ha llevado hasta aquí. ¿no? O sea, el, los partidos los ganas porque tienes intensidad, porque trabajas cada día, Si, si piensas que por haber ganado tres partidos por tres canastas, que más o menos es lo que hemos hecho, ya somos los, los reyes del mambo, ¿no? pues estaríamos perdidos. ¿no? La, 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 el exceso de confianza es muy malo. Yo le decía a un compañero tuyo que había que distinguir dos estados de ánimo. ¿no? Por un lado, alegría, que yo creo que eso sí lo tenemos que tener. Estamos, tenemos que estar contentos, felices, porque hemos ganado. Esa alegría, además, es un motor importante para entrenar, para el día a día. Y otro es euforia, ¿no? La euforia es eh muy mala consejera, porque te hace pensar que eres el mejor del mundo, que bueno, aquí ya vamos a ganar porque sí. La euforia sí es un enemigo, ¿no? La alegría, no, la alegría sí la tenemos que tener, ¿no? Pero evitar eh todo lo que no sea ir más allá del ya no voy a decirte partidos y os lo repito cada día, sino del siguiente entrenamiento, se si bajamos el pistón. Eh, lo vamos a pasar mal. Bueno, ayer tuve una pequeña molestia y una pequeña molestia ahí a Rafa en, en un isquio y paró por prudencia, vamos a esperar que no que no sea nada, creemos que no puede ser nada, pero bueno, es el único eh tocado, ¿no? Por decir de alguna forma. Bueno, pues Roby está empezando a hacer trabajo específico con eh con Óscar y con Tomás, por supuesto, eh se va integrando en algunas acciones de de trabajo de cinco contra cero con el equipo para ir cogiendo sensaciones. Este tipo de lesiones, cuando hablamos o cuando os médicos hablan de entre cuatro e seis semanas, entre seis e ocho, es precisamente porque es difícil de medir. Cada persona eh, tiene una evolución diferente, cada operación es diferente. ¿no? En, en breve, en estos días, tendrá de nuevo revisión con el, con el cuerpo médico y vamos a ver que que plazos nos marcan, pero si es cierto que si hasta ahora eh, hemos llevado todo pasito a paso, con cuidado tal, lo que no vamos a hacer es arriesgar y, y que se produzca una, un problema ou una vuelta atrás de su recuperación, no vamos el día que se incorpore es vamos a estar totalmente seguros de que está recuperado. Eso pasa por la autorización y el alta, por supuesto de de los médicos y también este tipo de casos sensaciones propias personales de cómo se va sintiendo, pero lo cierto es que hasta ahora todo va muy bien. Bueno, pues como vos digo siempre que que algún destaca y, y os flashes recaen sobre a súa faciana, ¿no? Como esta semana no caso de Oriol, ¿no? Chama atención como ti vendís porque ven unha dunha lesión ano pasado, fixo un esforzo grande por estar con nós este verano perouse. E, e, bueno, e tamén chama atención pola súa, pola súa idade pero para nós eh, e seguro que para vos tampouco o, o, compromiso de Uri o traballo diario eh, xa é coñecido non? É, eh, eh, é, un xogador que ten un, un compromiso con este clube e esta camiseta moi grande e, e moito por el porque noutras veces cando non te saen ben as cousas pois non levas eses reconocimientos públicos son pero si sí, e ademais que canto millor xogue pois por suposto millor para nós non pero como me alegro cando eh, Corbacho meteu outro día non sei cantos ou Libón non sei que ou eh, todos todos os rapaces os que xogan máis os que xogan menos os, os que meten máis os que meten menos eh, para todos eles o meu maior reconocimiento Nosotros sabemos lo que puede lo que puede dar Rafa y el, y el nivel de, de, de jugador que es. ¿no? yo creo que cuando a un jugador no le salen tan bien las cosas como, eh, como él desea, pues lo que hay que intentar es darle más confianza todavía y sacarle esos estados de ansiedad. Porque cuando llegas a ese nivel, eh, te olvidas de que los errores también forman parte del juego, ¿no? eh, Si Alberto falla un triple. no pasa nada. Cuando vaya a tener el siguiente, pues cada vez que vaya a armar el brazo, como bien sabéis, se levantará a cuando vamos a por el aire, ¿no? Y si lo mete, pues aplaudirán y si lo fallan, pues esperarán al tercero. ¿Qué te quiero decir con esto, no? Por poner ejemplo a Alberto. Que los errores forman parte del juego también. Es decir, que no son errores, son parte del juego. Que falles una bandeja o pierdas un balón, no pasa nada. Lo que no puedes hacer es que cada error de este tipo te signifique eh, una, una piedra más en la mochila que te vaya hundiendo, ¿no? que tienes que hacer es las cosas que puedes controlar, hacerlas bien. Y siempre os digo lo mismo, a los jugadores que les pedimos esfuerzo, dedicación, trabajo, Rafa en ese aspecto es ejemplar, ¿no? Y, y deseo que le salgan bien las cosas porque realmente, realmente lo merece. De todas formas, el bagaje de Rafa es tres victorias, cero derrotas. Entonces, me sobrojuelas, eh? pero para que él esté eh, tranquilo ou o no sé, se ron ron Rafa y Rafa. Hai hay, muchas cosas que hai que que hay que recordar de él, ¿no? Él hace un esforzo enorme por el equipo y quizás el equipo tiene ese estado de forma por sacrificios que han hecho varios como él de ante los problemas, lesiones e ausencias de la pretemporada. Rafa hace el 80% de la pretemporada o el 90% en el puesto de dos. Ahora al empezar la temporada ha vuelto a su puesto natural, que es el uno. Entonces, bueno, eh, ahora repercute, coño, no estás jugando tan bien, bueno, claro, es que es que tienes que volver a jugar en tu puesto natural, ¿no? Cuando has hecho un esfuerzo muy grande para que el equipo tuviera equilibrio durante la construcción fundamental que es la pretemporada jugando en otro puesto, ¿no? No tengo ninguna duda que Rafa acabará jugando muy bien, además que es ese tipo de jugador que yo creo que para nosotros es eh, ejemplar en el sentido de que horas y horas y horas y trabajo y trabajo y más trabajo. Rafa siempre responde con un mayor esfuerzo, ¿no? Entonces, muchas veces hay que frenarlo incluso, ¿no? Hay que frenarlo tranquilo, ¿no? Pero la gente que lo ocurra, al final la fortuna o el trabajo, como quieras llamarles, se recompensa y a Rafa solo a recompensar en breve y, y esto pasará a ser una una anécdota el que no haya jugado mejor o peor. Que vuelvo a repetir el equipo de Rafa ha ganado tres partidos, ¿no? no ha perdido ninguno. Espero que no, espero que no, porque lo primero que, que hacemos en puestos tan delicados es no engañar a nadie ¿no? cuando, cuando los fichamos, ¿no? es decir, este es rol a priori, vas a trabajar, esto es duro, es difícil y, y la verdad que, pues lo mismo que te decía Rafa, es que son chavales increíbles, trabajo extra, aparte del equipo, trabajo específico con, con los entrenadores ayudantes, siempre una sonrisa y siempre entregadísimos, ¿no? Pero yo estoy convencido de que también llegará su momento y seguro que van a disfrutar de, eh, de minutos, ¿no? Pero motivos también por los cuales eh, fichamos a esos jugadores en estos roles tan determinados es porque a priori sabemos y le contamos lo, lo, que va a ocurrir, ¿no? Entonces ellos toman su decisión y cumplen a rajatabla con, con su palabra, ¿no? Ojalá pudiéramos jugar 12 porque ellos lo merecen tanto como los demás. No es que estén no jugando porque no se merezcan, no trabajen o, no, no sean unos vagos. Sin no preguntas, gracias.